concluire, sa cosa chi depimus fàghere est a aunire una polìtica linguìstica coerente, duncas iscola, editoria, limba, diat tocare a fàghere o tres lezes novas o una leze una leze unificada. Pro nàrrere una cosa chi apo naradu eris, chi amus imparadu gianteris in sa mustra, e su rapresentante corsicanu at naradu, issos ant fatu unu passu rivolutzionàriu, sunt colados dae sa dimanda in su babbu e sa mamma aida s'iscola pro sa limba corsicana a su contrariu, sa limba corsicana pro difetu, pro totus, istruturada su programma, chie no la cheret depet mandare una lìtera, ma chie est su babbu chi aet sa lìtera pro non chèrrere sa limba corsicana? E duncas sa gherra chi devimus àere a s'assessore lu naro, est una cosa rara de bider s'assessore, eh, non custu assessore, s'assessore generale, antis issu b'est bastante, custu est unu passu epocale Sa limba sarda pro difetu, eh, default comente naran sos italianos, in s'iscola. Chie no la cheret aet sa dimanda, comente sa regione. E s'àtera cosa, dae dae deretu, e nd'aprofito, si no diat tocare de àere una lìtera e no l'isco si mi rispondet, deretu una punta 'e billete, deretu su diretore generale de s'iscola dae sa prima die de jannàrgiu de su duamizedòdighi, in sa dimanda pro intrare in s'iscola media bi depet èssere s'issèperu 'e sa limba sarda, paris su frantzesu, s'ingresu, su tedescu, s'ispagnolu. Semus annos gherrande pro custu. S'assessore si depet impònnere, depet mutire su diretore generale, chi est unu dipendente de s'Istadu, però in parte finas de sa Regione, a bois bi dant dinare o no a s'iscola? Bi dant dinare. E tando depet narrer in sa su babbu e sa mama e totu sa Sardinna depet agatare un'ischeda inue su sardu est una de sas limbas chi si sèperat. E ite podet capitare? Podet capitare chi sian pagos chi sèperan, però est curpa nostra chi non nos mobilitamus. Tando totu su movimentu si depet mobilitare, totu sos bighinos chi an izos chi intran in s'iscola media a isseperare su sardu. E si l'isseperan in chentumiza ite podet capitare? Chi non b'at professores. E ma tando nos mobilitamus pro àere sos professores, tando s'universidade at motivu de àere sos cursos de formatzione. Cioè nois non depimus tìmere de àere unu passu prus a dae in antis, a non semus prontos, ma si mai cumentzamus dae unu dae unu tretu depimus cumentzare sa manu. E tando credo chi custu siat su primu passu, dae su prima die de jannàriu s'ischeda de issèperu sa limba sarda e custu at a trumentare una polèmica pùblica territoriale importante, credo chi s'assessore intrat in s'istòria, isperemus chi intret bene, ma ma tocat a nois a lu fagher intrare bene in s'istòria, a si l'abbandonamus e s'arriscu est mannu, a si no amus isseperadu su sardu s'arriscu est de nàrrere chi nemos cheret su sardu, tando depimus esser prontos a sustennere custa custa batalla e e tando pro concluire àteros editores àteras initziativas b'at a nàrrere s'osservatòriu non si perdat s'ocasione s'assessore. S'osservatòriu est su parlamentu 'e sa cultura. Azis imbentadu una leze bella e perfeta, tando, como de manu, sa bintises. Inue s'osservatòriu est su parlamentu 'e sa cultura, cun s'universidade, sas provìntzias, totu sos entes. Vostè si depet àere azudare de s'osservatòriu. S'osservatòriu podet mandare dae innantis una màchina chi proponet sa cultura comente assessoradu tzentrale. Sa cultura est s'assessoradu tzentrale. S'assessoradu de sa de s'identidade podet èssere s'assessoradu a sa cultura. E e làstima chi sos sardistas no l'apan mai pediu e cando l'an àpiu in manos no l'apan isfrutadu meda bene, a narrer sa veridade. L'an àpiu in manos, eh. Custu custu pro pro megiorare. Tando credo chi depimus pigare in manos sa leze 'e s'editoria, sa leze 'e s'iscola e sa leze 'e sa limba. Un'àtera una un'àtera cosa de àere. Duncas, istrategia a longu tèrmine e istrategia a breve tèrmine e de àere una mesa permanente, ma penso chi s'osservatòriu podet èssere sa mesa permanente. E un'àtera cosa, s'ùrtima, permitiemi, b'at una polèmica in Gaddura chi no andat bene, b'at una polèmica in àteru e no andat bene, inue s'inimigu est bidu su sardu, ma s'inimigu no est su sardu, innoe non b'at mancu inimigos, ma mancu s'italianu est inimigu, Su problema però est s'italianu est gasi forte chi che altzat fortza a nois e duncas su gadduresu si est in dificultade no est in dificultade pro curpa 'e su sardu, est in dificultade pro curpa 'e s'italianu, ma est sa matessi dificultade chi at su sardu e tando diat essere interessante chi s'assessore promoat auditziones in sos assòtzios culturales in s'osservatòriu, gadduresos, tataresos, aligheresos e tabarchinos pro narrer chi non b'at gherra de su sardu in custas limbas. Comente b'at sa limba italiana in s'Istadu italianu, limba zenerale, e sas minorias nos cherimus rispettare. In Sardinna sa limba zenerale de sos sardos de sa Sardinna est su sardu, sa limba natzionale. Sas àteras sunt minorias linguìsticas, in territòriu issoro, comente narat sa bintises, ant sos matessi deretos de su sardu. Ma custu est repìtiu, a no est craru in Gaddura, in Olbia, in Santu Tiadoru, sunt alimentende una gherra contra su sardu. Custu est, est, custu indebilitat finas s'atzione culturale. A nois amus ufìtzios provintziales pagados in sa bator-oto-duos e pretendent chi siat gadduresu, ma su gadduresu no est reconnotu, est reconnotu su sardu. Nois podimus aer sardu e gadduresu, però pro voluntade nostra.